Ehehe. Mbega imbaraga ziteye ubwoba. Mutegere ukuntu ubutaka babunyeganyega. Ariko abantu barashoboye kweri. Aha ngaha turi ni ku mugeti. Umwana wo ku mugeti kabisa. Ibigori bikayera bindi. Ndabyo bigori. Masha. Biki byatuma. Ibi ni rero. Ufashuri ko n'urugurungu. Aha. Bishyimbo nabyo. Yohe ndabyo bikafa burundu. Bikafa burundu. Kweri. Ya, buri bundi buki. Buno. Bari katembo kana. Katembo. Cheba gimashi. Mwe mutamuri akangoto. Nanga. Ngotera mbayihara. Mugahura umwana Masha. Ngabona ko hedela. Shirika. Kedula singoni nyingi. Kukura mu bideta kuti. Yewe mukora. Amusheva. Amusheva? Nino ukabiha ibikayi. Mukishakuru. Ukabisubiza mukishakuru. Musekuru. Kora kuri kuko. Ndashokora. Imaranza jabiti. Imaranja uru. Mbone kujana muri. Izo bitwara igihe kingana iki? Iyenga cyangwa ugashiramo n'iminsi 2. Ikurikirana n'ubushake. Aha turi ni hehe haduhagaze? Aha turi ni ku mugeti. Ku mugeti. None mumeze gute ku mugeti? Turaho ngaho. Turajyama. Tumeze neza. Mufite umutekano? Turabufite. Tuziga ibiri inyuma. Yego. Ariko ibyo dufite none tumeze neza. Nuko. Kandi twarashimye. Yesu yarakoze. Nuko. None iterambere hano mufite ni irihe mukecuru? Hano. Uvuga ko turasarura. Ibigori. Bisakwa bireza turuzi hano. Hanze. Ngibiriya mu gitara. Hara niho musarurira hanze. Oya. Nukuvuga ngo byume tubone kubibika. Biba bitaruma neza hari. Biruma hariya. Nuko. Zareze se zishe? Zareze. Yego yazayitaba indondo. Baravuga ko ari bimwe z'undi mwaka birasahari. Abantu bino bafite amasambu menshi. Nushaka kuvuga uhagaze ndakibaza. Baracabifite. Ureke gushokora uhagarara. Wanze uruhuke. Uruhuke tumwe tuganire. Baracabifite. Bigoro baracabifite. Nuko byinshi. Ariko ganke mpunzi. Gatavye muri kira gihugu cyo hagati. Mwe muramuco hagati. Tukageraga imirima mito. Uvuga ko birashira ariko natwe ni bituhaye tujye. Turashokora byeze. Nuko. Ni sawa kabisa. Ariko twararusha. Barazungurutse. Mwahungiye hehe nahe? Bazaga ku Mutanoga. Turaza gatuzi no ku Ndondo. Ngo buce gatusubira kuri Nyamana. Turasatura. Tuzagenda. None se ubu ngubu igihugu cyakiboneka mwiteguye kuzotaha iwanyu? Twararambiwe. Mwarambiwe? Kuze kutori wabandi. Muzosubira ku Mutanoga? Hari ahandi. Neza iwanyu? Biziga. Ariko ganeho. Iwanyu hahagaze aheriki cyane? Bisakwama n'ibijumba n'ibishimbo. Zose birahera? Imineke. Mugira itoke yaje? Cyane. Oya ni sawa kabisa. Ku bantu bagiye bahunze intambara ubabwira iki?
bagiye abavuye no muri iki gihugu nyine bahunze izi ntambara kuri none turifuza ngo bagaruke tubane none se twogenda turi bangahe nuko n'ubu nico kibazo dufite abantu ni bake cyane abandi benshi baragiye abo mwari muturanye ku Mutanoga abo mwatatanye hatereka bangahe kandi bakuriye uturere twose nuko ariko tugakunda bagiye bagaruke nuko aha turi ni ku kiziba aho twasanze abashefu baho bari gukama inka. Uyu ni umuco wacu wa kera, murabizi gukama inka ni umuco wacu. Ubu ngubu twashatse kubaza ko bimeze hano ku kiziba ku Ndondo, niba amata akiboneka, niba bimeze gute, atubwire n'ubuzima bw'Indondo uko bumeze. Indondo uko imeze kuva kera, abantu benshi bayiheruka kera, ariko ubu nyine se bimeze gute shefu? Ubu ngubu tumeze neza hano ku kiziba, hano ku Ndondo tumeze neza. Ubu twebwe ko turakama gusa ku kiziba nako Indondo twasigaye inyuma. Hano ni Buvira ni ibirometero bikeya cyane, hano no mu Marungu ni ibirometero 50, ariko kandi twabuze ibarabara. Dufite ibiryo by'undi mwaka birahunitse, kurabibona ntaho tugurishiritse. Rero ibyo tubona byose bitunyikiramo kuko nta handi bishya, ariko ubundi tumeze neza cyane. Hanyuma iyo mushaka nk'ifaranga, mu buzima bakenewe ifaranga nyinshi zo kugura isukari, zo kugura umunyu n'isabune, muzibona binyuze hehe? Biratugora kandi dufite aho twobikura, ariko biratugora kubona ko ntaho tugurishiriza, ntaho n'iyi soko ubona iraha ni nka kimeza, ibonetse vuba, naho dushobora udutungwa kugira ngo ugure isabune n'umunyu. Ariko ubundi kubw'imyaka tuzatumara umwaka tutaramenya agaciro k'ibumba uko rigura, kuko ntaho tugurisha. Ntaho murigurishiriza? Ntaho turigurishiriza. Ni ukuvuga ngo ibigori byerera ku bindi? Birahunitse n'ubu ko turakuma amaruri kugira ngo tubone aho dushira ibindi. N'ibirayi nabyo nuko niko tuba tubikora, nabyo ni ugukuma tugashyiraho ibindi. Nuko niko Indondo imeze, irera cyane, ariko kandi kugira ngo bigire aho bigera bikatugora. Rero tukaba twokwifuza ko mwodusabira, mwotuvuganira, tukabona ibarabara, Minembwe ikarya ibi bigori, tukarya ibishyimbo byayo, yodufasha. Murakoze cyane. Isoko rimeze gute kuri ubu? Isoko rihagaze neza. Ejo bundi niho twagabanuye, twatiwe agaciro kugira ngo babe nk'abise agaciro, kugira ngo abantu bose bagerweho n'ibyo bakeneye. Barabyumva, n'ubu biraremye, n'ubu birimo kirarema neza. Abantu ko barabona ibyashara neza neza cyane, umutekano ni wose. Upfuye iriye iwabo nibo bimira bazi, ariko twebwe n'iwacu ni amahoro kabisa. Ni amahoro, abaturage barisanzuye bose neza cyane. Murabanye n'abafurero n'ibisanzwe? Rero hano ndabubakiye, ndabatwaye, ndabafite. Kurakora kuko ndashakora imara nzajabike, imara njaburo mbone kujana muri izo bitwara igihe kingana iki? Iyenga cyangwa ugashyiramo n'iminsi 2, bikurikirana n'ubushake. Aha turi ni hehe haduhagaze? Aha turi ni Kumugeti. Kumugeti? None mumeze gute Kumugeti? Turi aho ngaho, turaryama, tumeze neza.
mufite umutekano turawufite Mhm. ntituziga ibiri inyuma yego ariko ibyo dufite none tumeze neza nuko Eh, Mhm. kandi twarashimye yesu yesu yarakoze nuko Mm. nuko none iterambere hano mufite ni irihe mukecuru hano Mm. vuga ko turasarura Mhm. Eh, ibigori bisa kwama bireza turuzi hano hanze ngibiriya mu gitara Eh, hariya niho musarurira hanze oya ni ukuvuga ngo byume tubone kubibika Aha. Eh, biba bitaruma neza hariya biruma hariya nuko nega nuko Eh. Eh, zareze se byinshi zareze zareze yego zayitaba indondo Mm. Eh, baravuga ko hari bimwe by'undi mwaka birasahari Mm? abantu bino bafite amasambu menshi nushaka kuvuga uhagaze ndakibazo baracabifite ureke gushokora uhagarara wanze uruhuke So, uruhuke tumwe tuganire ehe baracabifite ibigori baracabifite nuko byinshi aha ariko ganke impunzi reka twavuye muri kiriya gihugu cyo hagati mwe muramuco hagati aha tukagiraga imirima mito mito ye uvuga ko birashira ariko natwe ntibituhaye tujya turashokora ibintu byeze nuko nonega nuko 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 ni sawa kabisa ariko twararushe aha twarazungurutse aha Eh, mwahungiye hehe nahe babaga ku Mutanoga turaza gatuzi no ku Ndondo ngo buce gadusubira kuri Nyamara turasatura tuzaga No. ariho dutuye none se ubu ngubu ko igihugu cyakiboneka mwiteguye kuzotaha iwanyu twararambiwe mwarambiwe kuze kutura iw'abandi muzosubira ku Mutanoga hari ahandi neza iwanyu biziga ariko ganeho iwanyu uhagaze ahereka cyane ibisa kwama n'ibijumba n'ibishyimbo byose birahera n'imineke mugira itoke yanjye cyane nuko oya ni sawa kabisa ku bantu bagiye bahunze intambara babwira iki bagiye abavuye no muri iki gihugu nyine bahunze izi ntambara kuri none turifuza ngo bagaruke tubane none se twogenda turi bangahe nuko n'ubu nicyo kibazo dufite abantu ni bake ni bake cyane abandi benshi baragiye baragiye abo mwari muturanye ku Mutanoga bamwe abo turatatanye baturika bangahe kandi bakuriye uturere twose nuko ariko tugakundana bagiyaga bagaruke nuko nuko mbega imbaraga ziteye ubwoba mutegere ukuntu ubutaka babunyeganyega ariko abantu barashoboye kweri ahangaha turi ni ku mugeti umwana wo ku mugeti kabisa ibigori bikahera bindi ndabyo bigori mashe biki byatuma biri binini rero ugashobora kubona urugurungu aha ibishyimbo nabyo byohenda bikapfa burundu bikapfa burundu kweri ya buri bundi buke buno kari katembo kana katembo kibaga imaje mwe mutamuri akangoto nanga ubwo turabwihara mugahura umwana mashe